Құрған жүректері, ақ жолға қанат қағып бара жатқан 11-ші А сыныбының түлектері, өнері мен білімін өз бойларына өре білген, қайраты да өр рухты, қазақ халқының білімпаз жас ұландары, қалалық, облыстық, республикалық, халықаралық пәнді бәйгесінен оза шығып, 2 жыл қатарынан білім үкісін жеңіп алған Назарбаев университетінің білім гранттарының иегерлері, алдарыңызда 11-ші А сыныбының оқушылары, сынып жетекшісі Искаков Дәуір Набатұлы. Неден келеме? Бұған міне тілеппіз, жас ұрпақпыз бақытты.